Ja võtad Ita juurest need asjad ja vii sinna nurka. Vaata, sest Ita roomab. Sa võid tuled ka põlema panna. Täiega laseb edasi ju. Kui väike ussikene. Tule emme juurde. Ma kõsis selle sisse, mida ei ole. Kas seda arvutist vaatad? Tule siia. Kolmanda auga on taanaudas suur tulelõppu tõjendus. Ära on maha. Krite!
Grete! Kuku! Ma vaatan,